Primeiru, agradesimentu, obrigadu. Segundu, deskulpa no liamentu. Primeiru, agradese ba Maromak Santísimu Trindade, ho nia domin no tulun ne'ebé boot, ha'u bele hela iha, hodi hala'o mari durante tinan 12 iha Parókia Turiscai. Hotu-hotu ha'u iha, ne'e tanba ha'u fiar no grasa Maromak nian. Se la'ós Maromak nia kbiit, la'ós grasa Maromak nian, se la'ós Maromak nian. Segundu, agradese ba Sua Eminénsia Dom Virgílio Cardeal, Cardeal Virgílio, ne'ebé ho laran luak fó nafatin konfiansa mai atan ha'u hodi kontinua hala'o remapu ba na'in-lulik no pároku iha Parókia Turiscai, hahú 2016 to'o ba loron ohin dia 9 de julho, tinan 2023. Uitoan, sei entrega mai ha'u. Xave uma-kreda ninian. Amu Aníbal mai iha ne'e tinan 12 ne'e, atu bá xave ida-ne'e. Xave ida-ne'e mak amu defende, xave ida-ne'e mak amu buka atu promove fiar sarani katólika ninian durante 12 anos. Ohin, iha tinan 12 ne'e, amu kaer xave ida-ne'e, ohin entrega mai ha'u, i hamutuk ho xave ida-ne'e, amu entrega mai karimbu. Ohin amu kaer kona-ba dokumentu identidade uma-kreda katólika ninian, ne'ebé ita hotu, iha buat barak sei liga nafatin, buat rua ne'e mak hala'o nia knaar. Entaun ohin amu entrega fila mai ona karimbu xave mai ha'u, atu karimbu xave ne'e, ha'u sei entrega tutan ba amu pároku foun, atu buat ne'ebé amu pároku tuan halo ona durante tempu ida-ne'e, amu pároku foun kontinua atu kuida no mantein. Obrigadu barak. STB, ho respeitu ba belun na'in-lulik sira, Parókia Turiscai no Parókia Reinísiu, mak ha'u-nia koko no ha'u-nia tuan. Hanesan ohin Amu Aníbal hato'o tiha ona iha liafuan tolu. Ha'u oportunidade ida-ne'e, ha'u-nia liafuan rua de'it. Primeiru maka ne'e, agradese. Uluk nanain, ita agradese ba Maromak ne'ebé mak fó tiha ona iis, fó tiha ona moris, no biban mai ita, nune'e ita bele hadi'a hamutuk iha ne'e, hodi selebra Eukaristia Santa iha domingu. Segundu, agradese ba iha Sua Eminénsia Dom Virgílio do Carmo Cardeal, ne'ebé mak tau mós fiar mai ha'u, hodi bele entrega fali servisu foun ida mai ha'u, nu'udar pároku Parókia Nossa Senhora de Fátima Turiscai nian. Tan ne'e dala ida tan ha'u-nia obrigadu, ha'u-nia agradese ba iha. Terseiru, ha'u-nia agradese espesialmente ba iha sarani tomak Parókia São José Operário Remexio, ne'ebé mak durante tinan sira, sira simu ha'u,